الحمد لله الذي جعلنا أمة الإسلام، الذي أنعمنا بدين الإسلام وأكثر فينا مادة الحراشيين، وجعل من بلدنا وطنا للطالبين، وأخرجنا بسبب شيخنا من جهل الظلمات، وسدنا من الفتن عدد مرات. الصلاة والسلام على محمد المفتاح وعلى آله وصحابه ومن تبعهم من أهل الفلاح. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي ربي غير موتي نومي تأسفي مادا هراشيتي دين إسلام جتون إفساد كناتي سيمالين تادو أمري مخلوقاتي هندي سانكينا شيخوتاتي شيخ آدم دولا فردوسي هنيف ربي يا مولا. بسم الله جنة قبي جل كبنا نبي خير رتيس رحمة بوفنا صلى الله عليه وسلم يا إلمامنا علي في صحابة سندتي أنفنا رحمة خيب الله خلو مهين كمني نما يودين برو فرق والكبني كما جملتي هندين شيخ خينيا شيخ آدم تولاتي. السلام عليكم هندي أبوليسا ورين نورفتني كان في فيسا دفني الراس كنو أكو مغليسا نشمرن كينيا دين كينيا مسينسا فكينيا غدني عائشة في حفصة أكساني توف نمو يفكوبيسا دتبراد دفي ميرازني نبيتي هندين شيخ كينيا شيخ آدم تولاتي كويا الرقه فدي ربي خينيا خان أدى فقالي سوبالي كينيا كريني قداني قما خيراتي خيساهو شيكا مجلساتي ميقان تميتي ميقما خيراتي دين بروف القاني مدان هراشيتي فردوسي آتو شيخ آدم تولاتي. إلهي ربي غير موتي نومي تأسفي مادا هراشيتي دين إسلام جتون إفساد كناتي سيمالين تادو أمري مخلوقاتي هندي سانكينا شيخوتاتي شيخ آدم دولا فردوسي هنيف ربي يا مولا. galatooma jennaan hunda sheekan keenya jijjiiruudhaaf yaadan bara hawaasa keenya diin islaam baradhaa ibsaa jiruu teenya dabarsaa dhaamsa nabii keenya hujraa takka malee yaa hawaasa keenya namayyuu halkaane hundi diin barutti hundeen sheekha keenya sheekh Aadam Tuulaati. Daagatamuun qabdu maattaan haraashota hundeen jalqabasii seenaatu dubbata namoowwan muraasaa jalqabee ni garta kan dhiiraa fi dhalaa achi dhageeffata heddummattee kunoo nu geessee ni garta magartee ol baate bahaa fi dhihatti firdawsii haa ta'u ollaa nabiyyiiti sheekh Aadam Tuulaati. Ilaahi rabbii keenya mootii nuumi jeessitee maadaa haraashiiti diin islaam jechuun ibsaa dukkanaati si maleen taatu amri makhluuqaati.
kotaati hunda isaan keenya sheekha sheekotaati sheekha Adam Tuulaa firdoosi hanniif rabbi haamula maataana raashidaa jabaadha hadaraa seenaa yaadachiisan tawarra ansaaraa nabiyyiidha dhufan caalaa ummataarraa yerootti nuuf godhi waa'ee garaatiirraa baallama godhuudhaan jarri gaafasanii kunoo asiin baate seenaan jarasanii jabaadhaa baradhaa yoomuu fuulduratti hundeen sheekha keenya sheekha Adam Tuulaati. Dhagayaa ummata muslimaa barnoota raashiin tuqaa takkaaf lama tokkoffaan quraanaa kalaama rabbunaa lammaffaan hadiisaa fiqii fi ahkaama yaa naman baranne dhagaydhaan sakooti namayyuu ol kaane gamadii rabbiiti hundeen sheekha keenya sheekha Adam Tuulaati. Addaan fagaattanii teessuma humtanii barnoota barachuu warreen laffaatanii amrii gantaa jiru rabbiirra dhiiftanii dadhabbii bifannaan irraatti dhiistanii halkanii fi guyyaas yeroo barattanii ammanaa baatanii guyyaan dhumaa keenyaan firii agartanii guyyaan dhumaa keenyaan firii agartanii. Ilaahii rabbii keenya mootii nuu mijeessitee madda haraashiiti diin islaam jechuun ibsaa dukkanaati si maleen taatu amrii makluuqaati hunda isaan keenya sheekha sheekotaati sheekha Adam Tuulaa firdoosi hanniif rabbi haamula Allahu yaa rabbi yaa mootii aalama diin islaam harkachuun tunuu barnuuf niima irra caalaa karaatti rasuulaan nuuf hima man salaka tariiqan yaltamisuu fi ilmaa hawwan keenya marri irra caalaa namaa diin barachaa jiran halkanii guyyaatti hundeen sheekha keenya sheekha Adam Tuulaati. Akkuma dubbanne madda haraashirraa seenaa isaanii kunoo hanganaa miidheeraa diin islaam qabannaan hiyyaadinaaf shiraa tikeeta jannataa abdanna rabbirraa kanaaf jabaannu dhiiraaf dhalaan martii hundeen sheekha keenya sheekha Adam Tuulaati. Majlisu rayyaan koo seenaa galmeessite maddaan raashidaa hedduu dhaleenjite gandoowwan shanirraa kan walitti baate haflaa guyyaa irraa wagatti gammadde sartifikeetadiin namuu fudhattanii jabaadhaa namayyuu yoomuu fuulduratti hundeen sheekha keenya sheekha Adam Tuulaati. Kanaafuu ol kaanee habarru sheekharraa ilmiin isaanii guddoo tan akka baharaa kennaa rabbii keenyaa hubadhaa hadaraa irraa baraa jira baddaa fi gammoojjii sheekni keenya kunoo sheekha Masiraajii namayyuu habarru ol kaanee mee wajjii nuuf godhi sheekha koo waggaa waggaan hajjii. Addaan bahuuf kanaan isiniin ummataa dhaabbachuu dadhabnee garaan nu wallataa miilaan nu dhaammotaa diinirra jabaadhaa ummatii qooma teenya balloo nuuf godhi yaa mootii. Asirra raawwannaa qophii teenyaarraa sagantaa birootiin deebinee walgarraa wajjiin turuuf keenyaa galanni rabbirraa dogongora keenyaas
أفونا لله أب الآخرة إلهي إلهي ربي خير موتي نومي تيسيتي معدها شهيتي دين إسلام جتون إفساد كناتي سيما لنتادو أمري مخلوقاتي هندي سانكينا شيخ شيخوتاتي شيخ آدم تولا فردوسي غني ربي أمولا السلام عليكم نجايا نفترا سلام سلام جنة والقرب الدرا سلام سلام جنة نجايا